Selamat datang ke channel Memek. Pada hari ini saya ingin bercerita tentang sebuah kisah seram dari pengalaman saya sendiri bekerja sebagai tukang pencuci lantai di depan bilik mayat di hospital. Pada setiap pagi saya akan bangun awal untuk pergi bekerja. Saya sentiasa bersedia untuk menjalankan tugas sebagai tukang pencuci bilik mayat. Apabila ada saja orang baru meninggal dunia, bukan sekali dua, hampir setiap hari orang meninggal dunia, maupun ada kemenangan di jalan raya, ada pula mulut diri seperti gantung diri sendiri di dalam bilik tidur. Makan racun rumput, cuma bunuh diri, tidak tinggal juga. Yang ini lagi seram. Ibu baru selepas bersalin, tetapi anak dia hidup. Sebalik anak kepada ibu itu sudah meninggal dunia. Dokter sedang mendukung bayi. Apabila dia melihat ke belakang, ibu kepada anak tadi telah berubah bentuk. Kuku tangan semakin memanjang, kaki semakin memanjang, dan pucat rambut sudah memanjang. Dengan senyuman yang mengerikan, gigi taring. Masa itu dokter seorang diri sedang menjaga bayi kepada ibu si mati. Dokter pun mula merasa cemas dan meninggalkan bilik mayat tadi. Saya pun datang di depan bilik mayat untuk mencuci lantai, untuk menjaga kebersihan. Apabila saya mula mencuci lantai, tiba-tiba saja saya terdengar bunyi ketawa yang menggilai di dalam bilik mayat. Pada keesokan saya ternampak seorang dokter baru mula bekerja di hospital untuk bekerja sebagai seorang dokter, tetapi dokter itu nampak sombong, tidak pernah melayani mana-mana pekerja-pekerja yang lain. Sudah lama bekerja. Kamu sebagai seorang dokter mestilah melayani pada pekerja-pekerja yang lain ataupun pesakit yang berada di dalam ward. Semakin hari saya tengok perangai dokter ini semakin pelik. Apabila saya masuk ke dalam bilik mayat, bila saja ada orang meninggal dunia, dia akan pergi ke bilik mayat pada waktu siang selepas dia habis bekerja, terus pulang ke rumah. Lain cerita dengan saya. Bila ada kematian, saya akan turun bekerja, tidak memilih masa pada waktu siang ataupun malam. Saya akan dipanggil oleh pihak hospital untuk membuka pintu bilik mayat. Bila saja saya sudah mula sampai di hospital, apabila saya nak pergi ke bilik mayat, saya tidak sengaja tengok seorang dokter yang baru masuk bekerja pada waktu pagi tadi. Kenapa dokter ada membawa sesuatu seperti barang di dalam beg plastik? Saya pun mula mengikuti dokter tadi. Nasib malah tidak berbau. Dokter tadi telah mengunci pintu di dalam. Nasib baik saya ada membawa kunci sepadan untuk melihat apa dia sedang buat di dalam bilik mayat. Saya pun mula perlahan-lahan membuka pintu. Saya ternampak seorang dokter tadi mengeluarkan 2 batang lilin dan bawang putih, bawang merah, selepas itu sebilah pisau sangat tajam. Semua mayat lelaki akan diletakkan ke tepi semua, tetapi semua mayat perempuan sedang berada dekat dengan dia. Dokter pun mula membedah semua badan-badan wanita. Dokter pun mula membedah semua badan wanita-wanita baru meninggal dunia ataupun sudah lama meninggal. Saya ternampak seorang dokter mengeluarkan organ-organ dalaman wanita tadi. Dia buat apa tu? Inilah mayat wanita sudah lama dicari saya untuk sempurnakan mengamalkan ilmu hitam saya. Masih ingat pesan Tok Bomoh, saya kenalah memakan semua daging wanita ini masih segar ataupun tidak segar lagi. Pesan Tok Bomoh. Si dokter misteri. Bagaimana pula dengan kepala wanita? Tok Bomoh kebangkitan dari kematian. Kamu kenalah membawa pulang ke rumah kepala wanita untuk sempurnakan lagi ilmu hitam Anda. Dokter misteri seakan mula memakan daging wanita yang masih berdarah segar dengan kelembutannya. Daging wanita yang ini memang sedap. Saya tidak perlu memasak seperti daging ayam, daging lembu, daging kambing.
Nama saya adalah Ricky, si tukang pencuci bilik mayat di hospital. Saya rasa mulai jijik dengan memakan daging wanita ataupun makan daging manusia. Macam saya muntah saja. Ya. Dokter Simistri mulai mendengar seseorang berada di luar pintu. Siapa kamu? Jangan kamu cuma masuk campur tangan dengan urusan saya di sini. Apa nih? Tak ada orang pun di luar pintu mengganggu saya untuk meneruskan memakai ilmu hitam. Si Ricky bergegas balik ke rumah untuk berehat sementara waktu ini. Ricky telah menelpon kepada pihak hospital bahwa dia tidak akan masuk bekerja sementara waktu ini karena Ricky masih dalam keadaan ketakutan. Si Ricky bergegas balik ke rumah untuk berehat sementara waktu ini. Ricky telah menelpon kepada pihak hospital membawa bahwa dia tidak akan masuk bekerja sementara waktu ini karena Ricky masih dalam keadaan ketakutan apabila telah melihat dokter Simistri memakai daging wanita. Siapa pula jurawat akan menjadi mangsa sampai sini, akan menjadi lawak-lawak si dokter misteri ini. Sama ada dia akan pergi selama-lamanya mencari mangsa-mangsa yang lain. Dokter Simistri cakap macam ni, perut saya sudah kenyang memakan daging wanita ini, hanya saya perlukan memakan kepala wanita ini. Kepala wanita ini yang sangat cantik. Di sini adalah tempat baru saya untuk mencari bekalan semua hidup saya. Kalau kamu semua suka konten macam ini, silahkan tulis komen Anda di bawah ini dengan pendapat Anda. Jangan lupa tekan like, kosi link channel ini, tekan butang lonceng sebelah kanan.